Yeah man, dat a code, man. Yuh done know a Dewey slang dat, yuh see it, yo. Yuh done know seh Dewey love him wife and ting nuh, but yuh done know, yuh know, wife and husband ting and couple and man and woman, yuh know, dem go through dem tings more while. Yuh done know, Dewey haffi tek a break from him wife. And yuh done know likkle incident weh happen when Dewey all punch off Queenie face and dem likkle something deh. So him man haffi tek a likkle break, yuh see it. And now him man forward back to him wife, yuh see it. For now, di first man a go lef him wife and go deh wid woman and forward back now. Nuff people a gwaan like a first dem a see dis a happen. So if yuh new round here, just memba fi like, comment and share and subscribe to di TV, yuh see. For future upload, yuh get it right as it drop, yuh see mi? Yuh can also follow wi on Instagram at Sandy and Bones TV. And same way over TikTok too. Yeah man, but yuh done know, Sandy and Bones TV go link up Queenie and Yvette and Dewey, yuh see it, and a whole a vibes, and yuh done know, dem just a go and chat a whole a normal reason, yuh see it, and dem just a speak dem mind, yuh see it, and a Yvette just a welcome back Dewey pon di block, yuh see mi? Yeah man, so wi have dat video deh forward up, yuh see it, hung up on Sandy and Bones TV, yuh can see dat video, yeah. Yeah man, and wi have more video forward up in there. Wi have video all night daytime and dem, so wi soon see dem video deh. So wi just drop dat one deh, yuh know, yeah. Reunited and it feel so good. Excited. Weh yuh seh, Dewey one, a code? A code, man, three piece and it connect. A true, man. Right now, di dick cyaan stick, yuh know. Yeah. Done tell mi friend seh him haffi come back. Di good nana nana seh him haffi come back. Yeah. And a right a so him come meet yuh. Yeah. So him haffi come back. Yuh did seh yeah, man. Yeah. Yuh nah go nowhere. Yuh nuh do nothing bad to him, yuh know. Pure love and niceness, but yuh know two bull cyaan real inna one pen, and so di ting bloodclaat set up. Clock at midnight. Yeah, him haffi come back fi true. And mi tell yuh all di while seh him a go come back. One man two already. Where di music deh, Yvette? Let dem kiss. Ooh. Di man lef di place. Yuh know, so when yuh never deh, mi never see dem up a kissing deh a gwaan in front and move a bumbo. And then two mi have di man fi kiss. Eh? One man to mi goodie. One man, yeah, di song really fi two. One man to your goodie. And dat a do. You know the new song? Yeah, man. For real, mi nuh hear it. Mi nuh hear fi yuh do one part. Yeah, man. Oh, a do it part, mi hear still. A true, we just come in. But look, yuh know, mi always tell Crazy seh, yuh see all di excitement when Goat Throat come in. Why you have to speak about that if it And mi a seh, no! Alright, sorry. That's not the name. No, mi nuh call no name. Mi seh, Don't. We a go edit it out, but yuh nuh worry. Don't call nothing about it. Yuh nuh haffi see dat. Good thing. Talk mi how mi did tell yuh seh mi nah tek it back, and dat yuh fi talk bout. Yeah, dem a nuh think. Yvette did know, yuh know. Yvette did know seh Dewey a come back, though, Yvette. Hey, of course. Him nuh gone nowhere. And mi seh Crazy, yuh know, so sometimes some things that man people just go weh, go relax demself and think and come right back to people. Mi tell yuh all di while. And when yuh a seh yuh nah tek him back, true mi a yuh friend, yuh know. When yuh seh yuh nah tek him back, and dat mi haffi seh, but mi know inna my clot heart seh yuh nuh comfortable without him, yuh a go tek him back. Oh God. Yes. Mi want yuh happy, yuh know. Nuff time when mi like, mi have hopes pon him and mi ketch seh mi have hopes. Mi seh, "No, Queenie, don't have no hope." Hey, Crazy. So mi counteract myself. Yuh see, sometimes people seh dis and seh dat. Memba seh a yah so him come meet yuh right yah so, yuh know. A true, right. And a whole heap a fun yuh have wid him. And mi have fun wid him wid di bag a ramping wid mi and him and something too. Loving fun. Loving ramping and so. So sometimes mi seh, Crazy, him cyaan just lef dat so. Sometimes a so di world go, but wah go, him haffi come back. Of course. Go prove himself as a man. But Queenie always a seh, yeah. But Queenie always a seh, love is lovely, though. Love is love and love is lovely. Love is pure. Thank you. Love bring you right back. Of course. A so it go, man. And unu fi live loving now, yuh know. So unu fi live loving. And nobody nuh perfect, unu fi always live loving. Right. A whole heap a temptation out there. And him haffi tek him chance and fi see it. Am I correct, husband? Real thing, man. I code. Eh? Fully. Fully correct. And him happy now. Him happy wid it fi true. I hear di wife. Everybody a glow. Look, look pon di glow pon Queen. Look pon di glow. Number one. And GB boss inna dem. Some a dem never married. Fi better nor worse. For real. So when the worst come, I have to stand to my words, my commitment, my signature. Yeah, wife. Loyal. A queen protect her king. The king protect the kingdom. Oh, true, man. Ah? Of course. Big up yourself. One Queen Wave. Sandy and Bones TV. Big up yourself, Sandy and Bones TV. Bumboclaat, yuh a show yuh wife everything now. No, him a show him wife everything now. Bumboclaat. I swear no, no. Mi seh from mi see she gone pon the interview, yuh know. Actually, mi tell mi seh mi nah get. I like I just take out him cocky and smell it. Sniff it. Yeah, fi see how it smell. Yeah. I'm a see smell. I hear a cocky. So mi nah give yuh no. And when yuh smell it, yuh see seh it smell like yuh. Fresh same way. Always smell good. Ah! Yuh know seh I love, yuh know seh mi nuh try fi smell cocky. Because what? Yuh see, from the man, yuh know, man, nobody mek mi have to fight, yuh know. Welcome back. One queen, one king, yeah, so. Ah, wait, no, Sandy and Bones TV. Yes. I want who done with me. Yuh see, from God nuh done with me, unu can done. That's true, man. Youth dem nuh done with yuh, no. People dem not done with me. All of dem vex. Watch out now. Anything weh mek dem mama happy, the children are the future. Five star queen. Mi did have patient, a man nuh problem, yuh know. But mi nuh busy with woman and man thing. And yuh know, mi nah tek him back, yuh know, mi nah tek him back, yuh know. Mi seh, anything yuh want do. Mi seh, every night, she tek taxi, people see her, a come in. And I seh, if the man still deh now, she seh, I seh, she and the man deh. And I like yuh nah tell a lie, no. Here, no, no. Mi seh, so, yuh go last night, yuh know, no, sir. Mi deh inna mi yard all night asleep. Mi seh somebody seh dem my mother? See her come out a taxi 5 o'clock. Yuh see my mother? She know mi. Still a hide. My nose, my mouth, my ears, and my body, my mother. Crazy, I hear man. Yuh see mi drop the pickney dem at the airport, I'm gonna do the interview. When the interview done, the man seh, if I drop out, do your own brother. Throw away that. Yeah, the man out of order too. Yeah, a out of order. Mi can't, nobody can't go over. And mi seh, see, from mi see yuh gone, seh yuh gone pon interview. Wait, the man, wait. And mi seh, mi sit down, yeah, listen mi now tonight. Yes, a that mi seh. Mi seh, from mi see yuh gone pon interview, and mi sit down with mi blood. Sandy and Bones TV. I wait till I big up yuhself, Sandy and Bones, Nice TV. What is about it? And mi seh when total package. When I hear about Sandy and Bones, mi never get to watch it. Mi a wait for yuh to come. Yuh know yuh come. I could, man. When mi see yuh nuh come, yuh know. It's a three piece, it's a four piece. And mi see yuh nuh come. A code. Know that. That's true. Then mi see all inna the morning, mi see mi deh pon TikTok a king and some people don't know when I say that. TikTok and mi a seh, so where the queen deh? What do you mean? I seh, oh, so she nuh come home fi true. Today now mi see her inna house and mi look pon the ceiling and mi seh blue and white ceiling. Mi seh bloodclaat. And peace color. Mi tell some man seh mi live a 4 years. Then now when mi see yuh inna the van now, and then mi see yuh gone and then yuh cut off and then mi see yuh come back and then when mi look, yuh inna the vehicle. Then mi look, mi see her eat, mi see she a eat ice cream do it. Mi seh, bloodclaat. Yuh know long mi nuh see she eat a ice cream from she bloodclaat come here. Yeah, bumbo hole a that mi a seh, yeah. And mi seh no from him love yuh too. Real. And mi tell yuh all the while, him love yuh too. Yuh see, sometimes Satan come and devil come and him love yuh too. Him hair nuh flat, I Him nah bother do him hair. And him dying fi come out a pussy as a bumboclaat. If my wife did deh, mi tell him, mi tell dem seh, do yuh a go tek a fuck and come right back to mi. Mi tell dem. Dirty bloodclaat, yuh know. It start, yuh know. Alright, it's a nice loving place, loving heart mi have, yeah man. Yeah man. For real. I want to see what I said. If you watch a man, just about he was criminal. And when him come here now, send him cross the road, I fi chat him, mi a hear, yuh know. And mi a talk, yuh know. And yuh know, watch him blood, and mi a seh, "No, man, yuh bleach out yuh foot too much, like, it look like chicken foot, my youth." And then him a seh, like, him a seh, "Shorty, a true, yuh know," and him just start, him foot just look good, and mi a seh, "Alright." And, yuh know, a so mi tell yuh seh, a so mi seh, "Crazy, him a go." Him a God alone. Listen, a so it go sometime. If yuh just come somebody bright, yeah. Hear mi name, little thread self weh him want string, man, him be bright. Him gone. And see him come back. Yuh see, mi see yuh put him up, seh him a come back, and mi know seh from mi see di interview, and mi nuh see yuh come back, yuh nuh bumbo clat. And mi a seh, but, and mi seh, mi nuh have mi friend business, but mi nuh see she come. And then di other day, mi seh, oh. Everybody seh yuh got, one different page. Everybody seh yuh got Canada, Queenie. And then mi seh, people dem pass up. Here I know, here I know, yes. Brand new Canada shirt. Here I, yes, Yvette, yuh don't miss me, yuh don't know where I am, yuh know, no, man. Mi love yuh, Queenie, but mi know where yuh blood already. But true, mi nah tell seh mi know. A yuh husband yuh deh. Mi seh, today mi see her now, mi see she come pon TikTok now, mi look and see di house, and mi a look up and seh, "What on di blue and white ceiling, bumbo clat." Sky blue too, yuh know. Watch out. Yuh a informer. How yuh a plan? Yeah, see mi a turn, see mi a turn sideways too. Yuh don't know weh yuh a plan. Weh yuh a plan, man? Alright, when she cut off a TikTok now, and mi see dem add her back, Macka Diamond and TZ add her back, and yeah, dem, oh, she nah vehicle drive, so no, so she couldn't have vehicle drive, so. And we know. Sir. Eh? Rex. What? Pause, pause. Where is it? Drink it. How much money that? 100. Put down, take the more 20 that. Hear him now, hear her now, no, my friend, my nice friend now. You do person, eh? Eh? You do person. But one, no, put it in your pocket, babe. So the way you see them, go in. Me no look, no. So hear me now, no. When mi see now, hear dem no, no, Queenie drive out like she inna vehicle now and she a drive. Time mi sit down pon TikTok and watch, time mi come like some, and mi sit down and watch, yuh know. Mi know di chef still, yuh know. Yuh understand mi? But mi sit down and watch di chef and mi seh, when mi see she inna di vehicle now and she tek up her bag and she, mi seh, "Alright." A must she a do dat, 'cause she never. When mi see now she a di ice cream, mi seh, "Bumbo clat, do long mi nuh see she eat di ice cream." And a him always a step and him a buy ice cream. Mi seh, "A must him buy di blood ice cream, yuh know." And mi see she a di ice cream, mi seh, "Now yuh see mi, yeah?" Ask a question, how yuh a do make ice cream, eh? Weh sound good? Mi nuh sound hurt, mi happy fi her, mi friend. Anything she choose, a dat a beat, yuh know. But when mi see seh she choose yuh, 'cause mi put on di cutlass and a wait. And mi seh, "Sandy and Bones, yuh know seh him nah come in here." And mi put on di cutlass, but then mi see cutlass inna mi, she seh, "Where yuh husband deh?" She seh, "Him in deh, him nah come." Yeah, mi know, mi did a beat yuh, but mi seh, "See, from di queen accept yuh, but mi accept yuh." And dat mi see, mi sit down, mi look and mi see, try di ice cream, I seh, "No, man. I want somebody coulda buy di ice cream. I must do it," and she stop and buy ice cream. When mi look, mi see she a bawl and I see her husband a play di song. I seh, "No, man, I know dem a play dat. How di bumbo clat dem tek mi for?" I sit down and seh, "Yeah." I seh, "Mi look now." I seh, "She a bawl." And I seh, "Oh, him deh a play di song. Alright." Mi a bawl. When mi look, yuh nuh bawl. Like, mi look, mi see something over here, like yuh hold one hand, so like, mi seh, "See mi a look good as fi mi, yuh know." And then mi a see dat di hand tattoo, see mi, yeah. But true she put on di shades pon it, but mi a peep under di likkle green background. I seh, "No, man, I know yuh handbag dat. Mi think a yuh handbag, yuh know." And then true, mi see King just come check mi and seh, "Red." Yes, it's a King alone come. And mi a look, mi a seh, "Blood clat, di queen draw back fi her king." 'Cause mi know yuh love yuh cocky. I tell yuh. No, mi a tek mi medication. Yeah, what, direct, that directory? Mi know yuh a come back. A good old do it, yuh know. A di blood clat deh. Yo, yuh know much man just sit down, mi nice gummy bear. 'Cause mi know seh dem a, mi haffi come back. Mi seh dem haffi come back. Di good, good, no, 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 no. One queen, yuh wife treat yuh good.